Tigasat. Napalabas, binalaagan ni Baliko ni Cleopatra, adinto agbawing iti sabali ti balasang. Ket nakunanapay asabali daytoy no makaunget. Isu ang nagbuteng ni Cleopatra. Kabayatan na, bayat ti panagururay ni Angeli kini Ariela, nakita na ni Panyang ket adda kadwana a lalaki a naglugan iti kotse. Nagdamag nga rod ni Angeli kini Malyong, maipapan iti nakita na. Dinamag na no adda asawa ni Panyang, ngem nakuna ni Malyong nga awan. Gapu iti dayta, kinasarita ti lakay ni Panyang. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Adda kano kadwam alalaki? Di ko chikano alalaki? Ket doming tinagan na. Ay nawaw. Malyong. Ibagamantag pa'y sukanyak Panyang. Day ka di mawag ken kangagnagan iti dominator. Ken ti kaduam ngagnagan iti doming. Ket may sa taaw. Ay nawaw. Ipagam kumatagpay so kanyak Panyang. Pangasim. Tapno aguli magmeten ti panunot ko ay nawaw. Kasano? Ibagak malaking kantagpay so Panyang. Ay nawaw. Nakita na kayo ni Ma'am Angeli. Kat nagdamag kanyak no nobyom da di ataw. Inawagam ka no iti dumeng. Asino day jay Panyang? Ay nawaw. Asawam ka day? Boyfriend mo, no anyay, nawaw. Ala, ibagak manlatag paison Malyong. Kabsat ko day jay. Kasingin ko ni Domeng. Kapsat mo? Ay, nawaw. Ay, sorry Panyang. Ay, kunak no boyfriend mo. Ay, sorry. No nagatapak iti maday, ay nawaw. Ay, sorry. No pinagpanunutan ka iti sana na saya at ay nawaw. Siyak ti agsorry kan ka. Ngamin, jak imbaga adagos kan ka nga adda kabsat ko, Malyong. When nga raw, ay nawaw. Ti imbagam ngamin iti kanya, katag may sakan nga bibiyag, ay nawaw. Ay, Panyang. Sorry Ay, uway. Ay, nawaw. Apay anak ko na ni Ma'am Angeli adiko chika naw. Bak nang daya kapsat mo, Panyang? Akwa. Lugan ti amo na dahi chay. Ha? Ay, kastaya, Panyang. Ay, kaya't ko amam-am mo ti kapsat mo, Panyang. Ay, nawaw. Sige, bayam. Pagamamon kayon to. Addan tulat tagundaway ang makapagam-am mo kayo iti kabsat ko. Ay, alaman nga raw. Kaya't ko amam-am mo ni Brother Domeng. Ay, nawaw. ay, sorry man na Panyang. I'm very, very sorry. Ay, nawaw. Ay, Saroko, pwede ba akong mag-suggest kan ka? Anya day ta, Cleopatra. Ay, pwede ba akong mag-upa na lang dito ili ng pagnaudan ko? Ay, nakakatamad kasi ti sumangat bantay. Ang layo-layo Cleopatra, agan anos ka. Awan de kadwa ti ulitag ko ang mga sikaso kadagiti mula bantay. Kan may sumaranta ni ulitag ko. No da inspirasyon na. No dagat kadwa na. Ay, nako. Wala pang ilaw doon.
Ang hirap ng biyag doon sa Ruko. Lamparaan ang ilaw namin. Bayam, Cleopatra. Tagumatangak to iti di baterya silaw yu. Tay dakala silaw. Tay kasla kalawag ti di kuryente asilaw ti kalawag. Ken, igatangan kay ti ada power bank tapno ada pang i-charge iti cellphone mo. Ha? At talaga? Kwan, sa Ruko. Pati yung pagnanaodan namin kalapaw. Ang daming lamok. Baka madengge kami. Ah, Tsaka nagtangkan ang higaan doon. ikagdanag tapatarimaan kon to ti kalkalapaw ijay. Pagbali na ka konkreto. Ay, talaga? Kaano ngay? Iti kabita na panawan, Cleopatra. Ay, salamat naman sa Ruko. Ang problema na lang ay yung dalan. Malayo ang mapagna. Lalo na pagbalik doon. Sangat pa. Tsaka makabanog. Sana parigot dayta. Sursurum tag kabalyo. Ha? Tay katangan kay ti service mo a kabalyo. Kayat mo. Agpaiso sa Ruko? Igatangan mo ako ng kabalyo? Wen, ipaay ko ti amin na kayat mo, Cleopatra. Basta agbalin ka mata natulnog ka niya, ha? Amin nga ibagak, masapol nga agtungpal ka. Oo naman sa Ruko. Hindi problema, adayta. No natulnog ka kanya, natulnog ak mo dyan ka, Cleopatra. Basta, agkagagat ka, ha? Oo, sa Ruko. Promise. Ha? Salamat na aman. Nakatulog pa si Baliko. Mag-inayan akong magpalas. Ay, darasak ang magpalas. Ay, talaga arawat ng tulog itong tao na to. Adayta. Nakapalas na ako. Hindi niya nasiputan ang ipapanaw ko. Ita, hindi na naman niya nasiputan ang isasangpet ko. Ay! Nahulog ang cellphone ko. Andakan! Ha? Sigod namang nandito ako, Bal. Ay, atal na ka man, Cleopatra. Ah? Di ko nam siguro. Diretso tituro ko anya. Nakariinga kitay. Awan ka. Napnapanam. Kun apay anak ka off ti cellphone mo. Kwan kasi. Nalubat kasi. Kaya, yun. Nagapwam nga raw. Kwan. Galing ako sa Ili. Makapangpangan kasi ako ng hamburger. Ay, ito binilihan kita ng hamburger. Ito mangan ka, Baliko. Adan samot kinasinarak mo. Cleopatra. Wala naman, Ay, talagang makapangpangan lang ako ng hamburger. Sige, bumangon ka na at mangan ka na. Kaya't mo, tasubuan kita ng hamburger. Agyaman ka. Talab na lab ka, Cleopatra. Ay, Sige, mapalabas ko na ito. Basta di naklibasan man ay. Baliko. Sorry na, sige, mangan ka iti hamburger. Okay nga raw, Drokaw. Bye! Ay, nawaw. Anyat imbaga ti amo yo, tatang. Ay, nawaw. Mapanak man ka nun, iti bantay. Tatulungag ni Baliko nga garamit iti balay, ay nawaw. Anya? Ay, agsardan kayo ngaminan nga trabaho, tatang. Agin hana kayon. Ay, nawaw. Napigsaak pa niyag trabaho, anak ko. Kabalakpay, ay nawaw. Tatang, awanan ni Monray iti mansyon. Adan dito'y balay. Awanan ti rason tapno agtrabaho kayo pala ijay.
Di mat deta ti kanayon nga irason nyo, tatang. Ay, nawaw. Ay, jakman na mau. Ngam kasla damot manglaplapod kanyak anakaw. Kasla adda mangyar arasas kanyak. Ajak pala pumanaw ijay ay nawaw. Agingkat ka ba ilagtag trabaho? Sa anak pa'y apumanaw ijay anak kaw ay nawaw. Nangibaunam ka ni Malyong, Roko. Iti San Berting, tulungan na ni ulit bali kong agkarpintero. Patarimaan ko ti kalkalapaw ijay. Anya, apay-pay lang, Roko. Adala kat paglinungan kan pagturugan na ijay, mayatan. Patarimaan ko. Tano kaya't ko ti maturog ijay, mabalin. Anya. Ha! Ilakom kit din day jay adaga. Nagaddayo. Sulsulinak. Sulsulinak ngagpaiso. Ngamdakkel ti mapaspastrek ko. Gapo iti day jasan ni Kwa, Ariela. Ha. Ha. Kasano ko maadakkel ti kita iti day jay. Kat nateng matladag iti impamulam ijay. Nangina tinatang ita, Ariela. Kasi di na minsan. Ah. Ah, Ha. Oh, ni amiga ka. Mabit lang Sung batak ti awag ko. Hello. saanan anas kan nga ibagak kan Ariela. Ti may papaniti mulak, iti San Berti. Sure, amiga. Masapol nagbalinak awais, may papaniti kwarta. Siyak tigim matang iti day ataga. Iso asyak lang arod, ti rumba nga mairanod, iti matmat gadak ijay. Ay, nawaw. Ay, nabanugak. Oh, balikaw. Anyat ko am ngay. Adupay dagiti mabunag ijay patad. Adupay ti materialis ijay. Wen, agi na naakpay mo ta. Itay ka ba'y lang aging inana. Ay, nawaw. Nakapaminano ako na nagsubli-sublay. Nyamsi ka. Namnaminsan pa'y lang ay nawaw. Aga-anos ka. Tanay paraswa ka babaunan. Iso nga anusam ti maibaon-baon. Okay, sika. Saan ka ababaunan? Ay, nawaw. Saan Taka-anakak ti amaw. Iso ang aslaam mo nakmitin Ay, nawaw. Kasta ka na yun ti bagbagam. Agraraman kamat balikaw. Alaki din. Sikat ti agbunag. Tarugyakon ti agkarpintiraw. Ay, nawaw. Bunagin tabay amin dagiti materialis si patad. Sa tarugyan tagtrabaho ay nawaw. Apay di ka makauawat, maliyaw. Sikati sana magawawat, balikaw. Ha? Huwag kayong mag-away. Ha? Ipulong ko kayo kay Sir Rocco. Gusto nyo? Na. Ha? Ay, nawaw. Itong lulo mo, ang bagbagaan mo. Tasya ang natangkin ang ulo niya ay nawaw. Ay, tama na Magtrabaho na kayo kiide. At saka, huwag kayong ngalaw-ngaw. Natutulog ako. Ipulong ko kayo kay Sir Rocco kung hindi kayo titigil dyan. Na. Ay, nawaw. No apay mo't ngamin asyak pa'y lati binaon ni Rocco dito. Kat mabalin na may timanangdan iti sa baling agtrabaho dito. Ay, nawaw. Ay, di ka nagreklamo. Alaki di. Inkagibunag iti materialis. Double time, maliyaw. Wen! Madamdama mo ta. Taginanak pa'y balikaw. Ay, nawaw. Ang balikaw. Ha? Talaga ka di anubiam da dya Cleopatra. Na. Kasla jak patsain. Napintas kin ubing kinayat na ka. Ay, nawaw. Wen, kunak lang arunin. Ha? Ay, sos. Pagpatpatayan nak ni Cleopatra sika. Mangipaniknag, anapigsa ti karisma, malyong. Takinayat nak ti ubing, kinapintas abalasang. Anya! Ay, nawaw. Angeli, apay no si kalaangan ti mangisuro kanyak nga agmaneho. Tauray sikan ti pangtedak iti pagbayad ko kuma, iti pagiskwilak. Ha? Mabalin mo't, mami. Ngam, depende iti gatad nga itudyo kanyak.
Anya? Narigat ti agisurong agmaneho, mami. Iso anayunan nyo ti itadyo at tangdan ko. Sige. Manuti kayat mo atangdan mo, iha? Umdas ka din ti 10,000 pesos? Ay, basit mami. Nayunan nyo. 15,000. Kurang day ta, mami. Nayunan nyo pa'y. Anya? Oh, nalabas ka mo't, Angeli. Nangi nakalaunay mo't. Angam no kayat mo, per day laangan ti pamayanta ititangdan mo. 1,000 pesos per day. Mayat ka? Ha? Okay. Mabalinan, mami. No maisurunak iti makalawas. Mayatan. No, nalaka kayo ama isuro, mami. Sa anak mo't anarigat nga isuro, iha. Sa anak mo't amanal. Iswapat siya ka makasuro ak adagos. Asidagtan ni ti papananta. Uray agawid kan tupay. Tapno saan ka amatagtakan amang uray kanyak, iha. Mabalin yun ti agawid, ta amangan no adapay aramidan nyo na naibing. Saan nga tanga agawid ita ni tatang mo, anaya? Ha? Ay, napan ijay probinsya ni tatang ko na naibing. Binaon ti amo na. Anya? Ay, kaano nga tanga agsublingay? Jack amo na na. Apay, aday bagayo kini tatang na naibing. Ha? Ay, awan mo't kit di anaya, balasang ko. Nadamag ko laang, tanudad duma, dandani minalam nga agawid no kwa. Mabayagan pa'y siguro ijay probinsya. Talapasan da kano pa'y aramidan da ijay nana. Ay, kastaya. Ay, kunak ano gawid ita. Ay, hinururay ko pa'y mat. Ha? Ay, sige. Ay, mapanak nga rudan balasang ko Agawid akon. Itati umuna nga aldaw yung agsuro nga agmaneho, mami. Awan, Angeli. Siyempre, umuna nga aldaw. Umuna mo't pa nagsweldok iti 1,000 pesos. Wen, amok dayta. Sana problema dayta, iha. Bayadan ka iti husto. Basta isuro nakmat anaimbag. Wan, mami. Ngam, naimbag man, tanakairwar kayo iti kwartayo. Nagkidawak kan ni Rocco iti kwarta nga ipasweldo kan ka. Ay, no apay mat ngamin animal. Mabalin ka di, Angeli. Saan taman na napagsubangan ti may papan kan ni Rocco. Isurwan nakit din, tamagagaran akon nga agmaneho. Di yung mabalin nga igaman adagos ti manibela, mami. Iti umuna alawas, masapol nga ag-observe kayo nga umuna. Buyaan nyo ti panagmaneho. Obserbaran da, tapno amuyo ti ar-aramidan nyo. Anya, makalawas aboy buyaak ti panagmanehom, Angeli. Wan mami. Dagiti da dumakit di pay akat, abutan da ti dualawas nga agob-observe. Sadan to igaman ti manibela. Anya, nagbayag matan. Talaga akasta, mami. Aganos kayo. Talaga akasta. Ha? Talaga, Sir Rocco? Igatangan mo na ako ng kabalyo ko? Wen, Cleopatra. Kas itinakon, ipay ko tikid-kid tawa. Ngam, iti may sa akondisyon. Ha? Anong kondisyon niyan, Sir Rocco? Anya a kondisyon tikid dawan ni Rocco kini Cleopatra. Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Ti Gasat.
Tigasat. Napalabas, nabainan ni Malyong idi imbaga ni Panyang akabsat na ti kadwa ng agnagan iti dominador. Nagkidaw iti pasensya ti lakay, tapi nagpanunutan na iti dakas ni Panyang. Kabayatan na, nagpasurumat ni Ariela kini Angelie nga agmaneho, tapno makapanlata iti sa dinuman akayat na apapanan. Iti sa bali abangir, nagsarita manen da Rocco ken Cleopatra. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapolwan. Tigasat. No kasta, igatangan mo na ako ng kabalyo ko? Wen, Cleopatra. Ipay ko dikit-kit naman. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anong kondisyon niyan, Sir Rocco? Ikisay ko iti sweldom ti bayad ti kabalyo. Ha? Ano? Bakit ngay? Di ka matanagan. Tain-inot mo ti panang bayad mo. Installment. Ano? Akala ko ba naman libre? Uray kan ka iti discount. Ken, inot ti panang bayad mo. Saan ka marigatan, Cleopatra? Anya ngay nga rod, sir? Sige no iso ti ko na? Kan may sa dakkel ti sweldo mo. Di mo mapupuutan, mabayadan nakton. Okay nga rod, sir. Ikaw ang bahala. Ang napatag, meron na akong service. Okay, Garot. Aywan, bilhin ng ti ulitag ko, Ang mga numalipatan na tibilin ko kankwana, asa na rin ba nga mapalubusan ni Malyong, idaayan dagiti mula tayo. Bantayan yo. Ay, oo, Sir Rocco. Walang problema, itiday ita. Ay, dawaw. Ay, jak makaturog Apay nga ta apa nagrik nakit kaslaak na ulila iti kadak diti bantay. Ay, nawaw. Ay, kailiw kon iya syudad. Kailiw kon ti anak ko. Ni Monre nga awer ko. Kan, ay nawaw. Ay, apay nga taaya, mailalaok lata ni Panyang diti panunot ko. Ang, sa bagay, ay nawaw. If kumat nga men, nasingad agayim ko. Ngam, kumusta nga ta ni Panyang? Nabainanak pa'y, iti panagat atap ko iti maday. Tako no boyfriend na diagnagan iti dominador, wino doming, ay nawaw. Ngam, kabsat na mo't kayam. Kasi ngin na pa'y, ay nawaw. Mapapainak pa'y hiting. Rabihin. Namjak mutlag tuglepain. Ha? Apa ingatan niya yakas tayo? Pili tagtag suyab. Parang makaturog ako na. Kaslamadi, di pa nagsuyab ka. Pilitag pa. Ay na. Madimat lata. Ay nawaw. Agbalikidak man-manan up. Agbalikidak pa up. Ay, nawawa.
Pagsasaranuwi ko, ti pa nagbalikid ko. No mapanugag, parang magaturog ako na inawaw. Balikid pa eh. Balikid pa eh. Dito eh. Kanuan. Kanigid. Ay, nawaw. Anya nga tati ar-aramidan ni Malyong itagon daway. Nakaturog nga tan. Oray basit alakay dayjay. Nga madlaw anasingpat kan nagagat. Kan oray basit alakay. Adamot itsura na. Masipsipotak pa'y no daduma. Pasaray kita enak. Apay nga tayo akit kita enak. Loko day jay Amalyong Aguston samot ti lukaw. Oray basit alakay. Naparagsit nga gunggunay. Ngam, bili ba ka talaga? Hindi kinasayaat ng agama. Pati ni Anaya, nagsingpat. Naimbaglakit din. Tadadagi jay nga agama amang tultulong kanimunray. Ay, maturog akit din. Ala, umay ka, Samuel. Ikabil mo titakyag mo, iti abagak, tapno matulungan ka tumakdan. Ala, kumpet ka tarugyan tabanan ti agersisyo. Ala, iyudang mo ti kanawan asakam. Timat kanigid asakam ti yudang mo. Ay, talaga lumalaing ka, Samuel. Ay na, nagdagsan ka. Anusan ka, basta tulungan mo ti bagimon. Ay na, sige, agudang ka pa'y, Samuel. Kasta. Ikarigata mo. Ay na, di magsan ka pa yan. Tarimawat kamot ngaminan amangan. Buyatan kan, Samuel, dayto ipay, maudin abuyat daytoy, Samuel. Nay. Dayto yung titwalyam. Punasan ka nuan. Ay na. Nabanglo ka manen. Always presko ka. Tainal daw nga agtigos ka. Punasa. Sige, agbado ka nuan. Kalpasan na. Intamanen agpainit, Samuel. Nasayaat, taimay ka, panyang. Naimbag nga orasyon, Madam Ariela. Ala, sumrag ka. Agyamanak, Madam. Isaram ti gate. Aday ta, Madam. Ala, agdiretso ka ni Tiseledyo kan ni Malyong, taing ka irubwat aminen nakagawaam. Di kagmatidar. Ako kusam aminen nakagawaam tapumanaw kan. Nalpasan ti serbisyom kanyak. Madam. Mga laakto iti ubing abbabaunan. Tay napigsapay nga agtrabaho? Uray agpakpakaasi ka kanyak. Saan kan nga awaten, panyang? Sige, no kasta ti panggandang yu, Madam. Jak mabalin nga ipilit ti bagik nga agtrabaho dito yung mansyon. O sige, Madam, pumanawak, no kasta ti kayat yu. Ala,
Yimpakim nga rod amin na nakagawa ang panyang. Kansakbay apumanaw ka, agdalos ka pa'y nga umuna dito'y mansyon, tawan ni Malyong, at dayjay probinsya. Di ka di madanagan, tatangdanan ka, panyang. Tangdanan ka iti maysa nga aldaw. Aday tati kwarta. Sige, patgak tikid daw yung madam. Agdalusak no kasta ti kayat yaw. Ang idulin yun day ta kwarta. Tauray kasto amarigrigatak sa anak arupat kwarta, Madam Ariela. Anya? Okay, kabagis. Wan, sikapay lang aron ti makam mo. O sige, tadapay aramidek. Bye. Nana Panyang, rumwarak pa'y. Ay, sige lang, malasang ko. Wan gayam anaya. No manugot ni Monray, ipasyar ko pa'y laang. Tapno saan amaburyong dito'y balayo. Ha? Sige, Nana. No kayat nalakit di. Sige, Nana. Rumor kayo. Nana, talaga ka di asaan kayon nga agsubli ijay mansyon? Ay, saanan, anaya? Ngamin, saan na kun akayat ni Madam Ariela? Ala, agi na kayo kit din, Nana Panyang. Di yu abuson ti bagi yung agtrabaho. Tapno saan kayo nga agsakit. Ay na, ad-adda ang agsakitak no awantar aramidek. Balasang ko. Ngam no anyat ko na yo. Agnaid kayon dito'y balay, Nana Panyang. Tapno adakad kadwan ni Monre. No kasya arumwarak ama pan agtrabaho. Sige, balasang ko. Ay na, kasta ko mamutla ti ibagakken kang mabainak laeng. Hindi kag danag, sa anak nagsapon iti sweldo. Nana, Pakaragsakak ngamin at talaga ti tumulong iti padak a tao. Apay-pay lang amin na masapol apa concrete mo ti pagnanaidam dito ayasi ka balikaw ay nawaw. Bilin ni Rocco akana ka. Kay kayat na ngamin kay. Ha? Ti kayat na. Napintas ti pagnaudak. Agasem ta dapay kutsyon maon ay nawaw. Ay talaga akasta. Sikan at tibak ng ti kaanakan na. Ay nawaw. Ay di na kayat akalakalapaw lang ti pagnaudan ti ulitig na. Ay nawaw. Ibagam ngamin taman ang daniti sa baling ag karpintira ay nawaw. Nalaing tamoy na karpintiro. Kabailan ta daytaw malyaong. Basit mo labalay daytaw. Pag naudan mi itinalibnos anubyak. Ay nawaw. Ha? Kasla jakpat yun anubiam ni Cleopatra. Kasla encantada ay nawaw. Mangipanagnag anatairak malyaw. Ken napigsa ti karisma. Wen ngam silang akitaan balikaw ay nawaw. Mabalin ayamot niya agayan ayat ti encantada ken bakas ay nawaw. Asino ti bakas? Ha? Ay nawaw. Ay, di maktil lagi di matala. Asino ti bakas kunag? Ha? Ay nawaw ni baliko mat di lamang angaw matan ay nawaw. Kayat mo ti matamay. Ay sana balikaw ay nawaw. Ay awan ka ba ilaktin ka balikaw. Apay nauyawin na kay. Ha? Ibagbaga mabagas Ha? Sikamat balikaw. Surin angaw ko lang di ay nawaw sikaki di man. Timpo ti trabaho ita. Sana timpo ti nangaw Day! Anay ikaw, apang nagtapos ka na balikaw ay nawaw. Daytoy pay! Agay! Api natin na ngay! Inilit nagmat nga men ay nawaw. Nagsuryak lang ang rodan ngam tinapis naglata. Ay! Sumalit kayo dyan!
Ay, Bakit kayo nag-aaway? ay, Kailan pa kayo malpas dyan? Kung ganyan naman kayo? Nay, nagjujuk lang kami, Cleopatra. na. O ala, magtrabaho na kayo nga, Rod, para matapos na ayan. Ang giginad niyong magtrabaho? Playful kayo? Gusto niyo ba taipulong ko kayo kay Sir Ruko? Ay, hindi Cleopatra. O sige, kung ayaw niyong maipulong, magtrabaho kayo ng husto. Darasan ninyo para matapos na ayan. O anya, magustuhan to'y kabalyon, Cleopatra. Ala, ang cute namang kabalyo daytoy, Sir Ruko. Ay na, gusto ko yung kulay niya. Black and white. Labang kunami dita, Cleopatra. Ay, pero, paano nga pala ang sumakay sa kabalyo, Sir Ruko? Ayoko sanang magpaturo kanibali ko. Di ka madanagan, Cleopatra. Siya, di mangisorokan ka. Kaya't mo? Ha? Ay, talaga? Ay, oo, Kaya't ko, Sir Ruko. O sige. Dito yung di pangisorwakan ka ta medyo patad dito eh. Mabit lang ta sa kayak ti kabalyo. Oops! Ala, iawat mo ti Imam Cleopatra, tagsakay ka mo dito yung kabalyo. Ha? Ay, kasla mabutang naman ako. Alakit din. Tapno makasursuro ka, Cleopatra. Oh my God! Ay, nawaw. Rabi manain. Manunyal daw ko dito'y bantay. Ay, makauawid ako ni di syudad. Dimot lang amin malpasan ter aramidan mi dito'y ay nawaw. Ay, sapay sa anak ang makatorturog dito'y. Ay, Ay, nawaw. Ay, ang mga nunanayang anak ko tumawag. Ay, uwi nun ni Panyang. Hindi ba't Munray tumawag? Ay, nawaw. Makasaong atan. Ay, Hello, Munray, Barok. Kumusta kan? Nakaawag ka, mate? Ay, hello? Munray? Agsao ka, Barok? Ada boses mo, ay nawaw. Di matagsaw. Ay awan pa'y siguro ti boses na. Mailiw la siguro ang makangag iti boses ka. Okay, aklayang Barok. Ada kita dito'y bantay. Agpaimbag kawain. Apay, kailiw mo ang mga tiboses ka, ay nawaw. Maturog kan, Wan. Tanay, rabiin. Di ka matanagan. Uri adag dito'y adayaw. Pampanunutin kalatamon, Ray. Ang saukan awan. Kakailiw ko ang mga tiboses mo. Agpaimbag kan, Wan. Sige, Barok. Maturog kan. Di kag puyat. I love you, Monray. Bye-bye. Good night. Ay, nawaw. Mailiw laki day ni Monray kanyak. Umawag mo rin. Barumot ano miraw? Ay. Hello? Asino day toy? Ay, nawaw. Hello, Malyong. Apay ajak makontak ti cellphone mo itay. Busy mag. Asino ayat ti kain-inawag mo si Kamalyaw. Ha? Ay, nawaw. Ay, isi ka di day toy, ibeng. Wan asino pa'y kuma. Intad ni Panyang tinambar mo kanyak. Asino di kain-inawag mo. Apay abisi tinambar mo. Ay, nawaw. Imawag ni Monray, ibeng.
imposible mo't daytan Malyong. Awan boses ni Monray, umawag kitin ka. Ha? Ay, ni Munri nga rod ti kinasaritak iti cellphone ay nawaw. Oh, apay nga mawag ka ay ha? Ha? Awan, at ako maibagak, ngam saanan. Bye. Ha? Ay nawaw. At nga ti mapaspasama kiti dayeng ibeng. Apay nga awagan nagdayja ba kay? Ay, nawaw. Buisit matikas to eh. Awan pa'y maibaon dito mansyon. Ay, naknapanan ngamin ay dagita babaunan. Angeli, atan sa kasuron mo, ha? Nang ibaon ngamin ayakan ni Tata Malyong. Ah, Awan pa'y maibaon dito mansyon. Amom lang arudan a pinapanawan ni Mami ni Nana Panyang. Ita, binaon mo mo't ni Tata Malyong. kapilitan ngamin, Angeli. Awan mat ngamin ti karbangam amang ibaon-baon ka dagiti babaunan dito'y mansyon kat. Ngam no apay asikati makakaadda amang manmandar kadakwada. Angeli, Dahil tati jak kayatkan ka. Tadi mo amo ti paglog-logaram dito'y mansyon. oh, Nasa isaya at pay kuma no si kalaangan ti pumanaw. anya, Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, diyo liway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ti Kasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.